Lo que sucede al final de este video es increíble, ya que este grupo de suricatas se encuentra atacando a esta cobra real que se defiende a toda costa de las suricatas. Pero algo inesperado sucede. De repente, la serpiente sale huyendo sin ningún motivo, y cuando las suricatas observan a lo lejos cómo se marcha la serpiente, se percatan de que se acerca un águila. Ahora entienden la retirada de la cobra, y de inmediato salen huyendo a refugiarse en su cueva. Pero un pequeñín se encuentra lejos, y el águila está a punto de atraparlo. Justo en el momento exacto, logra entrar a la cueva, salvándose de ser devorado.